Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Syanina binti Jahidin akan menerangkan serba sedikit berkaitan dengan ilmu mukhtalif al-hadis. As-sunnah atau hadis merupakan salah satu sumber hukum kedua yang sangat penting kepada umat Islam selepas Al-Quran. Hadis adalah sumber hukum yang digunakan untuk menentukan hukum dalam kehidupan. Namun penulisan sebuah hadis itu bukanlah sesuatu yang sangat mudah. Salah satu ilmu hadis yang perlu dipelajari adalah ilmu mukhtalif al-hadis. Ilmu ini muncul karena terdapat banyak masalah yang berlaku dalam sesebuah hadis. Maka dengan itu, dengan mempelajari ilmu ini dapat mencegah seseorang daripada terkeliru atau berlakunya salah faham dalam memahami sesebuah hadis. Melalui hadis ini dapat kita pelajari bahwa terdapat beberapa metode yang digunakan untuk menyelesaikan masalah perselisihan yang berlaku dalam dua atau lebih hadis, yaitu menggunakan metode al-jam'u wa taufik, metode nasakh, metode al-tarjih, dan metode tawakuf. Oke, seterusnya kita beralih pada sorotan literature yang mana menurut Ananda Alam, Mar'antus Salihah dan Alvin Afifah dari program Ilmu Hadis FUIN Sunan Ampel Surabaya, Indonesia pada tahun 2020 berkaitan dengan ikhtilaf al-hadis, yaitu perbedaan pendapat, pemikiran, dan sikap yang bertentangan. Dalam penulisan ini, penulis mengatakan bahwa mukhtalif dan ikhtilaf merupakan dua perkataan yang mempunyai makna yang sama, yaitu perselisihan. Dalam penulisan ini, penulis banyak membincangkan berkaitan dengan masalah yang berlaku dalam dua atau lebih hadis. Untuk menjaga kesahihan sesebuah hadis, terdapat beberapa metode yang digunakan untuk menjamin kelestarian sesebuah hadis. Baiklah, seterusnya saya akan meneruskan pembentangan. Sebelum itu, saya perkenalkan nama saya Nurul Fatinatika binti Maharodin. Kajian literatur yang seterusnya adalah menurut Irfan Herdi dari Institut Agama Islam Negeri Salatiga, yaitu dalam sebuah artikel yang bertajuk Aplikasi Sosiologi Pengetahuan dalam Studi Hadis. Baiklah, yang pertama adalah ilmu mukhtalif al-hadis Asy-Syafi'i. Imam Asy-Syafi'i merupakan orang yang pertama yang mengupas mengenai dasar-dasar ilmu mukhtalif al-hadis, sehingga beliau dapat menghasilkan karya yang begitu terkenal, yaitu dalam khazanah keilmuan Islam, yaitu Ar-Risalah dan juga Ikhtilaful Hadis. Kemudian, beliau juga ada membicarakan mengenai cara menyelesaikan pertentangan yang terjadi dalam hadis Nabi Muhammad SAW secara lebih terperinci. Kemudian, kajian literatur yang seterusnya yaitu daripada sebuah buku menurut Farhah Zaidar, yaitu pada tahun 2006, terdapat beberapa faktor utama yang menyebabkan berlakunya mukhtaliful hadis. Baiklah, di sini terdapat dua sebab berlakunya mukhtalif hadis. Pertama adalah pemansuhan hukum melalui hadis diterima oleh para ulama seperti pemansuhan hukum melalui Al-Quran. Yang kedua pula adalah perbezaan situasi, yang mana kesilapan dalam menyampaikan maksud sesuatu hadis dalam keadaan ataupun situasi yang sebenar seperti yang dikehendaki oleh sesuatu hadis selalu menimbulkan banyak kekeliruan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Nurul Adina binti Abdullah akan menerangkan pengertian ilmu mukhtalif al-hadis. Ilmu mukhtalif al-hadis adalah ilmu yang mengkaji hadis-hadis yang kelihatan bercanggah dan menghilangkan pertentangannya atau mendamaikannya. Menurut Dr. Khairiri, hadis mukhtalif menurut pandangan ulama merupakan hadis makbul, yaitu hadis sahih dan hadis hasan yang secara zahirnya nampak bertentangan dengan hadis makbul yang lain. Namun, maksud dan tujuan hadis tidak bertentangan kerana penyelesaian antara pertentangan hadis tersebut dapat dicari. Seterusnya, terdapat 4 alternatif ataupun kaedah pemecahan di dalam ilmu mukhtalif al-hadis. Metode yang pertama adalah al-jam'u, yaitu kompromi dan diamalkan secara bersama sesuai dengan konteksnya. Yang kedua adalah al-tarjih, yaitu meneliti dan menentukan petunjuk hadis yang memiliki hujah yang lebih kuat. Ketiga, al-nasikh wal mansukh, yaitu memperhitungkan mana yang terbaik. Dan yang keempat, al-taufiq, yaitu penangguhan sehingga terdapat petunjuk lain yang dapat menjernihkan pertentangan. Contoh yang kita boleh lihat di sini adalah dalil berkaitan puasa bagi umat Islam yang bermusafir di bulan Ramadan. Terdapat hadis yang melarang orang yang bermusafir berpuasa, yaitu boleh dilihat di sini pada dalil yang pertama. Pada masa yang sama, terdapat hadis yang mengharuskan orang yang bermusafir berpuasa, yaitu daripada Aisyah radhiyallahu anhu. Beliau melaporkan bahawa seorang sahabat yang bernama Hamzah bin Amr al-Aslami memberitahu Rasulullah. Boleh dilihat dalam dalil yang kedua. Kedua-dua hadis ini hakikatnya tidak berbeza. Larangan berpuasa menerusi hadis yang pertama ialah untuk mereka yang tidak mampu berpuasa semasa bermusafir kerana dikhawatiri memudaratkan. Golongan ini dibenarkan mengambil rukhsah yang diperuntukkan oleh Allah Subhanahu wa taala menerusi firman-Nya dalam surah Al-Baqarah ayat 184. Oleh itu, ketiga dalil ini menjelaskan bahawa terdapat dua pilihan kepada orang yang bermusafir di bulan Ramadan. Mereka boleh berpuasa dan jika dikhawatiri memudaratkan, dibolehkan berbuka ke atas mereka. Tetapi mereka wajib menggantikan puasa tersebut sama banyak dengan bilangan mereka berbuka pada hari lain selain bulan Ramadan. Sekian, terima kasih. Seterusnya saya akan meneruskan pembentangan yang terakhir pula adalah rumusan dan kesimpulan. Ahli hadis dan juga para fuqaha berperanan dalam menjaga kemaslahatan hadis sebagai sumber hukum syariat Islam. Yang kedua, apabila berlakunya mukhtaliful hadis, jumhur ulama akan menolaknya serta-merta kecuali terdapat beberapa sebab atau faktor yang tertentu. Kemudian yang terakhir pula, ahli hadis dan juga para fuqaha berhasil menyatakan hujah yang lebih kuat sehingga dapat menghapuskan keraguan ataupun tuduhan dalam penolakan hadis sebagai salah satu sumber syariat Islam. Sekian itu sahaja daripada kumpulan kami. Sekian, terima kasih.